Chcesz je czec! Chcesz je szec. Czec. Dzień dobry, nazywam się kabaretan Mirumlu i chcemy po kaszebsku pozdrowić teraz. Pozdrawiamy. Radio Kaszebę, To będzie wyjątkowe wydarzenie, które połączy miłośników regionalnej kuchni, sztuki i rzemiosła. W niedzielę, 13 kwietnia, Kaszubski Uniwersytet Ludowy zmieni się w przestrzeń pełną tradycji, smaków i inspiracji. O tym, jakie atrakcje czekają na odwiedzających, opowie nasz dzisiejszy gość, Agnieszka Glejnert-Pobłocka, animator Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry pani Agnieszko. Jak podróż? Posłuchaliśmy pani komunikacją. Tak, powiem szczerze, długo nie jechałam PKM-ką do Gdyni i w ogóle zdziwiłam się, jakie remonty tu się porobiły i tak po 20 latach praktycznie, bo liczyłam, ile lat mi nie było tutaj tak w Gdyni, w sensie, ale w ogóle powiem wam, cudowny wschód słońca, bo akurat ruszyłam jeszcze jak zaczęło świtać, także Kaszuby piękne o poranku jak zawsze. Niebo było różowe, jak śpiewała Oczywiście. Kaśka Sochacka. Dokładnie. Pani Agnieszko, my dzisiaj z naszymi słuchaczami gaworzymy sobie, rozmawiamy, mamy taką interakcję związaną z zoo, bo dzisiaj jest Światowy Dzień Miłośników Zoo. No i pytamy naszych słuchaczy, oni odpowiadają przedziwnie, przeróżnie. Tak, bo my z tej drugiej strony, z drugiej strony krat. Tak jakby wie pani, nie? Odwrócić sytuację. No, z tej drugiej, co mogłyby powiedzieć zwierzęta o ludziach, o odwiedzających? No może tak przy takim chłodniejszym poranku to może przynieśli trochę sianka albo jakieś futerko dodatkowe. Dodatkowe futerko. Nie można dokarmiać podobno zoo. Ale chodzi o to, żeby przykryć. No dokładnie, ale dodatkowe futerko to dobre, bo dzisiaj szyby niestety trzeba było skrobać rano. No dobrze, pani Agnieszko, co zainspirowało Kaszubski Uniwersytet Ludowy do zorganizowania Dnia Smaku, Sztuki i Tradycji Kaszub? Jakie atrakcje uważa pani za najważniejsze podczas tego wydarzenia? Co nas zainspirowało? No przede wszystkim, no jak wiadomo, Kaszubski Uniwersytet Ludowy to kultura Kaszub, tradycja tak w pewnym przekazie. A co nas zainspirowało? No bo też już kilka razy organizowaliśmy różnego rodzaju kiermasze, wystawy i też od kilku lat, od kilkunastu w różnych projektach współpracowaliśmy z różnymi kołami gospodyń wiejskich. No i tak wpadliśmy na pomysł, żeby może to tak połączyć. Żeby się nie rozdrabniać, tylko po prostu tak skumulować to wydarzenie, żeby... Też mamy różne przestrzenie, tak? Bo mamy tutaj kawiarenkę, gdzie koło gospodyń wiejskich ze Stężycy będzie aranżować ją. Mamy przestrzeń na kiermasz rękodzielniczy, gdzie zapraszamy, bo do dzisiaj zgłoszenia, także do dzisiaj zapraszamy, żeby się zgłaszać. Będą różni rękodzielnicy. Nie ograniczamy się w żaden sposób, także kto chętny, czy tam ktokolwiek, kto robi coś w zaciszu swojego domu, także zapraszamy. Będzie przestrzeń na warsztaty i też przestrzeń na wystawę. A jakie lokalne tradycje, no i smaki przede wszystkim, to jest chyba najważniejsze w tym całym przedsięwzięciu, w tym całym wydarzeniu, będą szczególnie eksponowane w tym roku? Smaki, no wiecie, Kaszuby to jest kuchnia prosta, ale bardzo smaczna. Także to będzie taka niespodzianka, to koło gospodyń wiejskich, co przygotuje. A tradycje, no to mamy niedługo Wielkanoc, to też tak, że w tym czasie właśnie Niedzieli Palmowej, to też tak trochę nas skłoniło właśnie, żeby jednak ludzi pościągać do nas, do naszego Kaszubskiego Uniwersytetu, ponieważ mieścimy się przy Krajowej 20, pod samym szczytem Wieżyca. Tam, gdzie fotoradar. Dokładnie. Dokładnie. I tak, ale jak ktoś do nas pierwszy raz przyjeżdża i tak mówi, Boże Święty, ja nie wiedziałam, że tu tak fajnie jest, że wy tu macie takie rzeczy śliczne i w ogóle, że tu jest tak fajnie. No i dlatego zapraszamy to chociażby do odwiedzenia. Pani Agnieszko, wspomniała pani o tych warsztatach rękodzielniczych, które też będą. Jakie umiejętności będzie można zdobyć właśnie podczas tych warsztatów? Na dzień dzisiejszy mamy zaplanowane 3 warsztaty. Oczywiście to będzie wszystko, że tak powiem, takie chodliwe, bo w zależności ile osób przyjdzie na dany moment, także też nie mamy rozpiski dokładnie, o której godziny, który warsztat się zacznie. Będą to warsztaty około 2 godziny, bo chodzi o to, żeby po prostu spróbować. Nie chodzi o to, żeby się nauczyć, tylko spróbować. Także zapraszamy każdego, kto ma tylko ochotę. Będą to warsztaty malowania na szkle, które poprowadzi Alicja Serkowska. Będzie malowanie porcelany z Marleną. I będzie strojenie koszyczka na święconkę wiosennymi kwiatami z papieru, które poprowadzi nasza Iwonka Klinger-Niemczyk. Także warto wziąć swój koszyk przeznaczony akurat na tę święconkę i po prostu przyjść do nas i ustroić.
Ja już chyba wiem, który warsztat będzie się cieszył przed samymi świętami największą na czasie? popularnością. Ten na czasie. To jeszcze chciałbym zapytać panią Agnieszkę, jaka jest pani ulubiona część tego wydarzenia i dlaczego? Koszyk? Powiem szczerze, sama działam w kole gospodyń wiejskiej i jest mi to zawsze, działalność społeczna jest mi bardzo bliska mojemu sercu. Twórczość ludowa, rękodzieło tak samo, bo też się zajmuję sama rękodziełem. Także dla mnie te wszystkie dyscypliny są bliskie memu sercu i tym bardziej cieszę się bardzo, że mogłam to zorganizować. No oczywiście z całym zespołem. To jest pani w kole gospodyń wiejskich. Jak wy robicie te przepyszne ciasta? Jak wy te robicie przepyszne pasztety, pierogi, cokolwiek? Przecież to jest No to jest palce lizać. domowa kuchnia, tak. Pani prostu. Agnieszko, my przedstawialiśmy panią jako animatora Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego. Chcieliśmy podpytać, na czym polega pani praca? Co znaczy być animatorem? Animatorem. Przede wszystkim wychodzimy naprzeciw potrzebom lokalnej społeczności, ale też nielokalnej, bo też działamy, że tak powiem, można powiedzieć, w całym województwie, tak? Wychodzimy do ludzi z różnymi propozycjami działań społecznych, ale nie tylko. Kształcimy animatorów społecznych, bo od 2 lat bodajże prowadzimy kurs animacji, gdzie obecnie też właśnie jesteśmy w trakcie. Bardzo zależy nam na tym, żeby nasze społeczeństwo było bardzo aktywne, bo to wtedy też jest taka szansa na progres, rozwój, tak, Kaszub. A czy poprzez właśnie tą animację, te spotkania, warsztaty, o których pani tak pięknie, ładnie mówi na naszej antenie, to ja bym chciał zapytać, czy to jest też promowanie kaszubskiej kultury i tradycji? I jak to według pani wygląda? Przede wszystkim naszą misją jest promowanie Kaszub. Ja oczywiście jem sam kesiepką. Z dziada, pradziada, jak to mówią. I bardzo kocham to miejsce i w każdym przejawie staram się też to w jakiś sposób eksponować. A no, trzeba przyjść do nas i po prostu to zobaczyć, co tam jest, tak? Wszystko, co robimy, zawsze gdzieś wplątamy, w każde nasze działanie wplątujemy te różne, wyciągamy z tej tradycji kultury Kaszub coś, co po prostu można przełożyć na działanie czy naukę. Jadąc krajową 20, pamiętajcie, w kierunku Kościerzyny, po prawej stronie, gdzie jest fotoradar, tam należy się zatrzymać. Jest dużych rozmiarów parking i śmiało sobie po prostu do tego kulu wejść. Dobrze Tak. wiesz, bo tam często się fotografowałeś pewnie. Ja zawsze tak. Uśmiechnij się. Nie, wiedziałem, że tam jest 70, nie wolno więcej. Tak. Mówiła pani o tym, że jest Kaszubką z dziada, pradziada. To ja chciałam o to znaczenie kaszubskiej kultury i tradycji, o to promowanie zapytać panią, jak to dla pani jest osobiście, jak to dla pani osobiście znaczy. Osobiście, no wiecie, jak się mieszka na Kaszubach, to tak, znaczy na początku człowiek tak, że tak powiem, nie widzi walorów, nie widzi potencjału w tym, ale przychodzi taki okres w życiu człowieka, gdzie ma to ogromne znaczenie, zaczyna mieć ogromne znaczenie. Jak się ma własne już dzieci, jak człowiek już wie, gdzie są jego korzenie. Jest to dla mnie bardzo ważne akurat, bo jednak korzenie są ważne i warto przekazywać to własnym dzieciom, co też czynię prywatnie, no i służbowo, jak to mówię. Przyjeżdżają goście, przyjeżdżają turyści i robią wielkie wow, spoglądając chociażby na KUL, Kaszubski Uniwersytet Ludowy, spoglądając na nasze piękne, ładne lasy i jeziora kaszubskie. Są zachwyceni? No oczywiście, przy różnych wydarzeniach, które robimy, to najczęściej, tak, to bynajmniej nie spotkałam się nigdy z żadną krytyką, jeżeli chodzi tutaj ze strony turystów. Absolutnie zawsze byli wszyscy zachwyceni. To ja o wyzwania chciałam zapytać. Przy organizacji Dnia Smaku, Sztuki i Tradycji Kaszub spotkaliście jakieś swoje znaty? Tak, no też spotkaliśmy się z wyznaniami, bo zastanawialiśmy się właśnie, bo kiedyś organizowaliśmy różne kiermasze i to z tą frekwencją zawsze, bo to tak, ja mówię, no działam w kulturze już prawie 15 lat i zawsze to jest, nigdy nie wiadomo, ile osób przyjdzie, bo każdy się nastawia i to zawsze jest taką bolączką.
I tego się troszkę obawiamy, ale wiemy, że jest sporo ludzi, którzy się inspirują kulturą, są ciekawi i zapraszamy oczywiście, ale drzwi są otwarte dla każdego. To ja coś teraz powiem. Po tej audycji będziecie mieli full. Mam nadzieję. Drzwi się nie będą zamykać. Szczególnie na tych koszyczkach, na warsztatach już tak, przed bo samymi to jest świętami. dobry, fantastyczny pomysł. Jeżeli Tak. można przyjść z własnym koszyczkiem i po prostu nauczyć się, jak to zrobić jeszcze tak, takim rękodziełem, tak, to potem oko będzie cieszyć taki Oczywiście. koszyczek. Pani Agnieszko, jakie plany na przyszłość związane z tym wydarzeniem? Bo w tym roku zrobiliście, tak jak pani mówiła, scaliliście to w całość. Wnioski jakieś pewnie zostaną wyciągnięte po tego typu wydarzenia, ale już pewnie macie plany na przyszłość. Tak, oczywiście, jeżeli chodzi akurat o to wydarzenie, które odbędzie się teraz w niedzielę, 13 kwietnia, wstępnie w ogóle plan, w zależności jak to się, że tak powiem, zaklimatyzuje, to tak szczerze chciałabym zrobić to cyklicznie, żeby tak raz w miesiącu coś takiego u nas się odbywało, bo KUL, że tak powiem, zrzesza twórców ludowych, bo organizujemy już od ponad 40 lat plenery twórców ludowych. Ta Kaszubszczyzna u nas się w każdym calu przejawia i tak mówię, fajnie by było zrobić taki ośrodek, taki punkt raz w miesiącu, gdzie można by było się spotkać i z twórcami, i z rękodzielnikami, i z kołami gospodyń wiejskich i porobić co sobie na warsztatach. Także to jest takie moje prywatne marzenie. Mam nadzieję, że się ziści. Mówiąc myślałem, że pani powie raz do roku. Ja też. Aj. Raz w miesiącu, no to ambitnie podchodzicie Tak, do tego. no, ja zawsze słynę z tego, że jestem ambitna, ale zobaczymy. To są plany. Pani Agnieszko, to na koniec naszej rozmowy zapraszamy. Kiedy, gdzie, jak, o której i za ile? Oczywiście. Serdecznie zapraszam do siedziby Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego w Wieżycy. Wieżyca 1, koło Szymbarka u podnóża szczytu Wieżyca, gdzie jest radar przy Krajowej 20. 13 kwietnia w niedzielę od godziny 11 do godziny 17. Nic, tylko przyjść. Zapisy? Zapisy nie mamy, bo wszystko będzie tak, można powiedzieć, na miejscu. Kto przyjdzie, To wejdzie, popatrzy, powie dokładnie, i wyjdzie. dokładnie. I wyjdzie zadowolony i Taka pełny. jest idea. Także, Pełna otwartość. Drodzy Państwo, trzeba przyjechać po prostu jak najszybciej, żeby... I jak najpóźniej wyjść. I jak najpóźniej wyjść. Co tam będzie Zająć- można przekąsić jeszcze tak na koniec? Co tam planujesz? Szczerze mówiąc, to jest tajemnica. No nie, to, Tak. chociaż troszkę. Musisz pojechać i zobaczyć. Tak, Przekąsić. będzie to na pewno lokalne jedzenie. Czyli będzie Słynące z Kaszub. Czyli będzie dobrze. Śledź po kaszubsku. Być może. A potem czymś, Widzę to. a potem czymś słodkim trzeba Zagryźć. zagryźć tego Też śledzia. na pewno Kuk będzie. też się pojawi. Na pewno. Proszę bardzo. Agnieszka. Czyli wiemy, co będzie w menu. Agnieszka Glejnert-Pobłocka, animatorka Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego, była dziś naszym i Państwa gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Ja również bardzo dziękuję. Radio Kaszebę. Jest medlewaj.